Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа Алыхь закъуэм хуэпщылӏ муслъымэн пэжхэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏам дыфӏэлӏыкӏыну ди къалэнщ. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏам къытхуигъэкӏуа ди бегъымбар лъапӏэу ди нэ ди псэу Мухьэмэд бегъымбар жиӏэ псалъэм дедэӏуэн, абы и щӏэин дгъэзэщӏэну а псоми ди къалэнщ, ди боршщ. Абы си псэри къыхузоджэ, дэтхэнэ сызэхэзыхри абы хуэкӏуэнуи солъаӏуэ. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм дэ мы дунейм дыкъытригъэщӏа, дэ Алыхь закъуэм дуней дахэр къыдита щхьэкӏэ, абы пэкӏуэни абы иужькӏэ къэкӏуэн ӏуэхугъуи къыдитащ. Абы теухуауэ Ан-Ниса сурэм блыщӏрэ еплӏанэ аятым и зы ӏыхьэм и деж ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм къыщыжеӏэ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, Къул мэтаӏу дунья къалил, уэл ахирэту хъэйрун лимэн иттэкъа, уэла тузлэмунэ фэтила. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм дигу къегъэкӏыж, нобэ дэ дызытет дунейр, ар дахэу щытми, ар дэ тфӏэӏэфӏу щытми, ар мащӏэщ, абы пэкӏуэн, абы нэ нэхъыби иджыри къытпэщылъщ икӏи щыӏэщ, нэхъыфӏщ ар хэткӏэ, Алыхьым хуэгъэзауэ хуэпщылӏу Алыхьым фӏэлӏыкӏхэм щхьэкӏэ. Алыхьым фӏэлӏыкӏ цӏыхухэр Алыхь закъуэм игъэгъуэщэнукъымэ, абы и щӏыӏужкӏи, иужьрей махуэм и дежи зыми лей къыфлъысынукъымэ, жеӏэ, къыфлъысынукъымэ лей нэгъэсауэ, зыми. Хуэбгъадэмэ, абы и ӏыхьэр дауэду къэплъытэну жыпӏэу щытми, хъурмэ жыхуэтӏэм, дэ чыцӏыбжьэ тшхым, абы и кӏуэцӏым къинэ купкъым и щӏыӏум зы фэ цӏыкӏунитӏэ телъу къокӏуэ. Ар нэм имылъагъур щынэхъыбэщ. Ар къызыгурымыӏуэр нэхъыбэщ, ауэ зэзэмызэ ар ди бзэгум къытени мэхъу, ар ди дзэм къытени мэхъуи, къыдгурымыӏуэу занщӏэуи ар тщогъупщэж. Апхуэдизу мащӏэ дыдэу, мащӏэ дыдэу, мащӏэ дыдэу ӏуэхугъуэ Пэкӏуэн хуэдизкӏи Алыхь закъуэм фигъэгъуэщэнукъым икӏи лей къывихынукъым, жеӏэ иужьрей махуэм. Лей Алыхь закъуэм зыми ирихкъым дунягъэкӏи ахърэткӏи. Ауэ дэ къыдгурыӏуэн хуейр зыщ, дэ дызыхуэкӏуэ иужьрейр, ахърэтыр, къемэт махуэр, абы нэ нэхъыфӏ зэрыщымыӏэр, абы дыхуэкӏуэн хуейуэ ди къалэну зэрыщытыр. Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏауэ щытащ, Жэнэтым ихьэнукъым муслъымэн фӏэкӏа. Ар щызэхэпхым и деж узоплъыхьри, мо цӏыхур дэгъуэщ, мо цӏыхур фӏыщ, мобы и хьэлыр егъэлеяуэ ӏэсэщ, мор, мыр, мобы ӏуэхугъуэ куэд илэжьащ, ар дэнэ здэкӏуэнур щыжыпӏэм дей, бегъымбар лъапӏэм жиӏам дибгъэзэжынщ. Уэ уфӏэфӏщ дэтхэнэ зы цӏыхури жэнэтым ибгъэхьэну, уэ уфӏэфӏщ ахэр Алыхь закъуэм и гущӏэгъур къалъысыну, тӏэ яжеӏэ абыхэм мы псалъэхэр. Сэ соукӏытэ ар абы яжесӏэну, абы сэ нэ нэхъыбэ щӏэныгъэ иӏэщ, абы сэ нэ нэхъыбэ къыгуроӏуэ. Хьэуэ, апхуэдэукъым зэрыщытыр дэ ди диныр. Къыгурыӏуэраӏымэ, уэ уи фӏэщ хъуауэ бгъэзащӏэращ нэгъуэщӏ цӏыхум ежепӏэжын хуейр. Ар щыжепӏэм и деж абы укӏытагъэ хэмылъу ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм и унафэр уэ богъэзащӏэ. Ахэр нэхъыфӏыжу къыгурыӏуэн щхьэкӏэ дызыхуэкӏуэныр, Алыхь закъуэм дызыхуишэныр дэ къыдгурыӏуэжын щхьэкӏэ, Аз-Зумэр сурэм блыщӏрэ ещанэ, блыщӏрэ еплӏанэ аятыр хэубыдыкӏауэ къэпщтэнщи уеджэнщ, абы и тэфсирми ухэгупсысыхьынщ, абдежым ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм къыжреӏэ, щытыкӏэу иӏэныр, фӏэщхъуныгъэ зиӏэу Алыхь закъуэм пащхьэ иувэжар, дапхуэдэу ахэр жэнэтым зэрашэныр, дапхуэдэу ахэр жэнэтым зэрихьэныр, абы теухуауи, Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм къыжиӏа псалъэм и тэфсирым дыхэплъэжу щытмэ, абы къыжеӏэ, Гуп-гупурэ, гуп-гупурэ хуашэнущ Алыхь закъуэм къигъэщӏа жэнэтым абы фӏэлӏыкӏыу щытахэр. Ахэр жэнэт щыӏухьэм и деж бжэр къыхузэӏуахынущ. Жэнэтыр зыхъумэхэр абыхэм къепсэлъэнурэ къыжраӏэнущ, Алыхьым и мамырыгъэр къыфлъыс, сэлам жаӏэнурэ сэлам кърахынущ. Дэ сэламыр дунягъэкӏэ зыр зым идох. Дэ сэламыр жэнэтыбжэ дынэса нэужькӏэ къыдахынущ. Дэ сэламыр Алыхьым жиӏэм жэнэтым дихьа нэужьи ди зэхуакум дэлъынущи, мис а псалъэр зэи дгъэкӏуэд хъунукъым. Фӏэщхъуныгъэ уиӏэу зыгуэр уэ зыкъыболъытэж, фӏэщхъуныгъэ уиӏэу уэ Алыхь закъуэм пащхьэм уиту хуопщылӏри, сытым дежи жыӏэ, Сэламу алейкум, сэ Алыхьым и сэламыр узох. Адрей псалъэхэри къэбгъэсэбэп хъунущ, ауэ адрей псалъэхэр ахэр къызэрыгуэкӏщи, ӏэщӏыб щӏы. Зегъасэ, Алыхьым и сэламыр пхыуи, Алыхьым и сэламыр уэри жэнэтыбжэм деи жэнэтми къыщахыжынщ, абыхэм ящыщ Алыхьым дищӏ. Абы ищӏыӏужкӏи абыхэм къыжраӏэнущ, сэри фэри абыхэм ящыщ Алыхьым дищӏ, жэнэтым дыщихьэм дей, жэнэтым дэ дыщрагъэблагъэм дей сэлам къыдахынурэ драгъэхьэнурэ фӏыкӏэ. Фӏым я нэхъыфӏ Алыхьым фищӏ, фэ мыбы мыужьых гъащӏэкӏэ, кӏэ мыух гъащӏэкӏэ фыщыӏэнущ жаӏэнурэ ахэр къыдэпсэлъэнущ. Сыт хуэдэ жэуап дэ ттыжынур а махуэм, сыт хуэдэ жэуап дэ жытӏыжыну жыпӏэу щытмэ, фӏыщӏэри щытхъури Алыхь закъуэм ейщ, дэ псалъэ къыдэзыту дыкъэзыгъэпэжыжар, дэ щӏыналъэр къыдэзытар, дыщыпсэууэ щӏыналъэм дыщыпсэухукӏэ жэнэтым диӏэну щӏыпӏэ екӏуэлӏэжапӏэр къредлэжьыфыну. Итӏанэ абы иужькӏи Алыхь закъуэми пещэри къыжеӏэ, а псалъэри егъэлеяуэ гъуэзэджэщ, дэтхэнэ зыми ар ищӏэжын хуейщ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим. Фэни'мэ аджрул амилин. Алыхь закъуэм жеӏэ, нэхъыфӏыр зейр, нэхъыфӏым, псапэм я нэхъ иныр, нэхъ ӏуэхугъуэ нэхъ дахэр зыхуэкӏуэжыныр зылэжьахэращ, зыгъэзэщӏахэращ. Жиӏакъым Алыхь закъуэм, зигу къэкӏар, зи щхьэ къабзэр, зи гур къабзэр, абы псалъэм щхьэкӏэ щӏэныгъэ зиӏар, ар зэран мыхъуар, лей зымыхар. Хьэуэ, фӏы зылэжьар, зи къалэн зыгъэзэщӏар Алыхь закъуэм хуэпщылӏу щытауэ, лэжьыгъэ защӏэкӏэ дунейм тетауэ Алыхьым хуэпэжам мис апхуэдэм къыжраӏэнущ, фӏым я нэхъыфӏыр уэ къыплъос, фӏым я нэхъыфӏым уэ Алыхьым ухуешэ. Мис апхуэдэу дыхъуну дыхуейщ, мис апхуэдэу Алыхь закъуэм дей дыхуэкӏуэжыну дыхуейщи, ар псоми Алыхьым тхузэпищэ. Нэхъыфӏ дыдэу сыт длэжьын, нэхъыфӏ дыдэу сыт дызыхуэкӏуэн мы дунягъэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къытхуигъэкӏуа, дэ къалэн къытщищӏа нэмэзым дыхуэсакъын хуейщ. Абы теухуауи зы махуэ гуэрым бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэлами зылъэӏэсам илъагъу еупщӏауэ щытащ, сыт хуэдэ лэжьыгъэ нэхъыбэрэ длэжьмэ, жэнэтым дизыгъэхьэн щыжаӏэм щыгъуэ, яжриӏащ абы, куэдрэ Алыхьым щхьэщэ хуэфщӏ, сэждэ хуэфщӏ, Зы сэждэ фщӏыхукӏэ, Алыхь закъуэм а сэждэм и хьэтыркӏэ фэ фи увыпӏэр дунейкӏи ахърэткӏи абы фхудрехьей, нэхъ лъагэ фхуещӏ, абы и хьэтыркӏи фэ зы щыуагъэ Алыхь закъуэм къыфхуегъэгъу, жиӏащ. Аращи, дэ ди къалэныр щыдгъэзащӏэм и деж Алыхь закъуэм дэ тӏуащӏэу, щащӏэу сыт исри къытхуещӏэжри, ар зыщымыгъупщэн дэтхэнэ зыри Алыхьым дищӏ. Дэ Алыхьым дыхуэпщылӏщ, дэ Алыхь закъуэм дыхуэгъэзащ, дэ Алыхь закъуэм дыхуэпщылӏыну ди.